Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat muslim semua. Ini adalah berita dari Rasulullah SAW mengenai bagaimana kelak di padang mahsyar. Dari Utsman bin Affan bin Dahak bin Muzahim daripada Abbas radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW telah bersabda, "Aku adalah orang yang paling awal dibangkitkan dari kubur pada hari kiamat yang tiada kebanggaan. Bagiku ada syafaat pada hari kiamat yang tiada kemegahan. Bendera pujian di tanganku dan nabi-nabi keseluruhannya berada di bawah benderaku. Umatku adalah umat yang terbaik. Mereka adalah umat yang pertama dihisab sebelum umat yang lain. Ketika mereka bangkit dari kubur, mereka akan mengibas atau membuang tanah yang ada di atas kepala mereka. Mereka semua akan berkata, 'Kami bersaksi bahwa tiada Tuhan melainkan Allah, dan kami bersaksi bahwa Muhammad itu Rasulullah.' Inilah yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala serta dibenarkan oleh para rasul." Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, orang yang pertama dibangkitkan dari kubur di hari kiamat adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril akan datang kepadanya bersama seekor buruk. Malaikat Israfil datang pula dengan membawa bersama bendera dan mahkota. Malaikat Israel juga datang dengan membawa bersamanya pakaian-pakaian surga. Malaikat Jibril akan menyeru, "Wahai dunia, di mana kubur Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Bumi akan berkata, "Sesungguhnya Tuhanku telah menjadikan aku hancur, telah hilang segala lingkaran, tanda dan gunung-gunungku. Aku tidak tahu di mana kubur Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, lalu diangkatkan tiang-tiang dari cahaya dari kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke awan langit. Maka 4 malaikat berada di atas kubur. Malaikat Israfil bersuara, "Wahai roh yang baik, kembalilah ke tubuh yang baik." Maka kubur terbelah 2. Pada seruan yang kedua pula, kubur mulai terbongkar. Pada seruan yang ketiga, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdiri, Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam telah membuang tanah di atas kepala dan janggut Baginda. Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam melihat kanan dan kiri, kemudian beliau dapati tiada lagi bangunan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menangis sehingga mengalir air matanya ke pipi. Malaikat Jibril berkata kepadanya, "Bangun wahai Muhammad, sesungguhnya kamu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat yang luas." Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, "Kekasihku Jibril, hari apakah ini?" Malaikat Jibril menjawab, "Wahai Muhammad, janganlah kamu takut. Inilah hari kiamat, inilah hari kerugian dan penyesalan, inilah hari pembentangan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Kekasihku Jibril, gembirakanlah aku." Malaikat Jibril berkata, "Apakah yang kamu lihat di hadapanmu?" Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Bukan seperti itu pertanyaanku." Malaikat Jibril berkata, "Adakah kamu tidak melihat bendera kepujian yang terpancak di atasmu?" Baginda Rasulullah SAW bersabda, "Bukan itu maksud pertanyaanku. Aku bertanya kepadamu akan umatku, di manakah mereka?" Malaikat Jibril berkata, "Demi keagungan Tuhanku, tidak akan terbongkar oleh bumi daripada manusia sebelummu." Rasulullah kemudian bersabda, "Niscaya akan kuatkanlah pertolongan pada hari ini. Aku akan mensyafaatkan umatku." Malaikat Jibril berkata kepada Rasulullah SAW, "Tunggangilah buruk ini wahai Muhammad, dan pergilah ke hadapan Tuhanmu." Malaikat Jibril datang bersama buruk ke arah Nabi Muhammad SAW. Buruk mencoba untuk meronta-ronta. Malaikat Jibril berkata kepadanya, "Wahai buruk, apakah kamu tidak malu dengan makhluk yang paling baik dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sudahkah Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan kepadamu agar mentaatinya?" Buruk berkata, "Aku tahu semua itu, akan tetapi aku ingin dia mensyafaatiku agar memasuki surga sebelum dia menunggangiku. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan datang pada hari ini di dalam keadaan marah, keadaan yang belum pernah terjadi sebelum ini." Rasulullah SAW bersabda kepada Buruk, "Sekiranya engkau menginginkan syafaatku, niscaya aku memberi syafaat kepadamu." Setelah berpuas hati, Buruk kemudian mempersilahkan Baginda SAW untuk menungganginya, lalu dia melangkah.
setiap langkah buruk sejauh pandangan mata. Apabila Nabi Muhammad SAW berada di Baitul Maqdis di atas bumi dari perak yang putih, malaikat Israfil menyeru, "Wahai tubuh-tubuh yang telah hancur, tulang-tulang yang telah remuk, rambut-rambut yang bertaburan, dan urat-urat yang terputus-putus, bangkitlah kamu dari perut burung, dari perut binatang buas, dari dasar laut, dan dari perut bumi ke perhimpunan Tuhan yang Maha Perkasa." Ruh-ruh telah diletakkan di dalam tanduk atau sangkakala. Di dalamnya ada beberapa tingkat dengan bilangan roh makhluk. Setiap roh akan didudukkan berada di dalam tingkat. Langit di atas bumi akan menurunkan hujan dari lautan kehidupan akan air yang sangat pekat seperti air mani lelaki. Dari itu terbentuklah tulang-tulang, urat-urat memanjang, daging, kulit, dan bulu akan tumbuh. Sebagian mereka akan kekal ke atas sebagian tubuh tanpa ruh. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wahai Israfil, tiup sangkakala tersebut dan hidupkan mereka dengan izinku akan penghuni kubur. Sebagian mereka adalah golongan yang gembira, sebagian dari mereka adalah golongan yang celaka dan derita." Malaikat Israfil menjerit, "Wahai roh-roh yang telah hancur, kembalilah kamu kepada tubuh-tubuhmu, bangkitlah kamu untuk dikumpulkan di hadapan Tuhan semesta alam." Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Demi keagungan dan ketinggianku, aku kembalikan setiap roh pada tubuh-tubuhnya." Apabila roh-roh mendengar sumpah Allah Subhanahu wa Ta'ala, roh-roh itu pun keluar untuk mencari jasad mereka. Maka kembalilah roh pada jasadnya. Bumi juga terbongkar dan mengeluarkan jasad-jasad mereka. Nabi SAW duduk di padang pasir Baitul Maqdis, melihat makhluk-makhluk. Mereka berdiri seperti belalang yang berterbangan. 70 umat berdiri. Umat Nabi Muhammad SAW merupakan satu umat. Nabi SAW berhenti memperhatikan ke arah mereka. Mereka seperti gelombang lautan. Malaikat Jibril menyeru, "Wahai sekalian makhluk, datanglah kamu semua ke tempat perhimpunan yang telah disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Umat-umat datang di dalam keadaan satu-satu kumpulan. Setiap kali Nabi Muhammad SAW berjumpa satu umat, Baginda SAW akan bertanya, "Di mana umatku?" Malaikat Jibril berkata, "Wahai Muhammad, umatmu adalah umat yang terakhir." Apabila Nabi Isa alaihissalam datang, Jibril menyeru, "Tempatmu." Maka Nabi Isa alaihissalam dan Jibril menangis. Nabi Muhammad SAW berkata, "Mengapa kamu berdua menangis?" Malaikat Jibril berkata, "Bagaimana?" Nabi Muhammad bertanya, "Di mana umatku?" Malaikat Jibril berkata, "Mereka semua telah datang. Mereka berjalan lambat dan perlahan." Apabila mendengar cerita demikian, Nabi Muhammad SAW menangis lalu bertanya, "Wahai Jibril, bagaimana keadaan umatku yang berbuat dosa?" Malaikat Jibril berkata, "Lihatlah mereka, wahai Muhammad." Apabila Nabi Muhammad SAW melihat mereka, mereka gembira dan mengucapkan sholawat kepada Baginda SAW dengan apa yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakannya. Mereka gembira karena dapat bertemu dengan Baginda SAW. Rasulullah juga gembira terhadap mereka. Nabi Muhammad SAW bertemu umatnya yang berdosa. Mereka menangis serta memikul beban di atas belakang mereka sambil menyeru, "Wahai Muhammad." Air mata mereka mengalir di pipi. Orang-orang zalim memikul kezaliman mereka. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Wahai umatku." Mereka berkumpul di sisinya. Umat-umatnya menangis. Ketika mereka di dalam keadaan demikian, terdengar dari arah Allah Subhanahu wa Ta'ala seruan yang menyeru, "Di mana Jibril?" Malaikat Jibril berkata, "Jibril di hadapan Allah, Tuhan semesta alam." Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam keadaan Allah mengetahui sesuatu yang tersembunyi, "Di mana umat Muhammad SAW?" Malaikat Jibril berkata, "Mereka adalah sebaik-baik umat." Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wahai Jibril, katakanlah kepada kekasihku Muhammad bahwa umatnya akan datang untuk ditayangkan di hadapanku." Malaikat Jibril kembali dalam keadaan menangis lalu berkata, "Wahai Muhammad, umatmu telah datang untuk dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nabi Muhammad SAW berpaling ke arah umatnya lalu berkata, "Sesungguhnya kamu telah dipanggil untuk dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Orang-orang yang berdosa menangis karena terkejut dan takut akan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ta'ala. Nabi Muhammad SAW memimpin mereka sebagaimana pengembala memimpin ternaknya menuju di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wahai hambaku, dengarkanlah kamu baik-baik kepadaku tuduhan apa-apa yang telah diperdengarkan bagi kamu, dan kamu semua melakukan dosa." Hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala terdiam. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Hari ini kami akan membalas setiap jiwa dengan apa yang telah mereka usahakan. Hari ini aku akan memuliakan siapapun yang mentaatiku, dan aku akan mengazab siapapun yang durhaka kepadaku." Wahai Jibril, pergi ke arah Malik penjaga neraka. Katakanlah kepadanya, bawakan jahanam. Malaikat Jibril pergi berjumpa Malik penjaga neraka lalu berkata, "Wahai Malik, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memerintahkanmu agar membawa jahanam." Malaikat Malik bertanya, "Apakah hari ini?" Malaikat Jibril menjawab, "Hari ini adalah hari kiamat, hari yang telah ditetapkan untuk membalas setiap jiwa dengan apa yang telah mereka usahakan." Malaikat Malik berkata, "Wahai Jibril, adakah Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengumpulkan makhluk?" Malaikat Jibril menjawab, "Ya." Kemudian Malaikat Malik bertanya, "Di mana Muhammad dan umatnya?" Malaikat Jibril berkata, "Di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Malaikat Malik bertanya lagi, "Bagaimana mereka mampu menahan kesabaran terhadap kepanasan nyala jahanam apabila mereka melintasinya, sedangkan mereka semua adalah umat yang lemah?" Malaikat Jibril berkata, "Aku tidak tahu." Malaikat Malik menjerit ke arah neraka dengan sekali jeritan yang menggelegar. Neraka berdiri di atas tiang-tiangnya. Neraka mempunyai tiang-tiang yang keras, kuat dan panjang. Api dinyalakan sehingga tiada kekal mata seorang dari makhluk melainkan bercucuran air mata mereka. Semuanya menangis. Air mata sudah berhenti manakala air mata darah manusia mengambil alih. Anak-anak mulai beruban. Ibu-ibu yang memikul anaknya mencampakkan mereka. Manusia kelihatan mabuk padahal mereka sebenarnya tidak mabuk. Demikianlah berita dari Rasulullah SAW mengenai kelak di padang mahsyar. Semoga kita umat muslim mendapatkan syafaat dari Rasulullah SAW. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.